Bismillah, velhamdülillah, ve salatu ve selam ala Resulillah. Kıymetli dostlar, Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Bugünkü dersimiz tefsirden 8. dersimiz, bir önceki dersin devamı olan Ahkaf surasından 15. ayet ki demiştik bu ayette Allah Subhanahu ve Teala insanoğluna 40 yaşına varan insanoğluna bir kıymetli dua öğretiyor ve bu duada ahl-i ilim tarafından 40 yaş duası olarak belirlenmiştir. Ayeti baştan alalım. Euzu billahi mineşşeytanirracim. وَوَصَّيْنَا الْاِنْسَانَ بِوَالِدَيْهِ اِحْسَانًا Vassayna, amarna, emrettik insanoğluna, valideynine karşı, ebeveynine karşı ihsanı emrettik. İhsan ile davranmayı, yani iyilik ile, güzellik ile davranmayı ve bizzat annasına karşı daha fazla ihsan, daha fazla iyilik, daha fazla güzellik göstermesini emrettik. Çünkü hamelethu ummuhu kurha, hamelethu onu taşıdı, ummuhu annesi, kurha kurh ile, zorluk ile, zahmetlik ile, ve vada'athu kurha ve onu yine doğdu kurh ile, zahmetlik ile, ki baba bunu tabii ki bilmez ve bu zahmetliki, bu zorluğu hiç görmemiştir. Ve hamluhu ve fisaluhu 30 şahra ve anne devam etti. Onun hamli artı fisali, sütten kesilmesi, insanoğlunun taşınması ve sütten kesilmesi 30 şahra, 30 ay sürdü. İşte bu 30 aydan ehl-i ilim şunu elde ediyorlar. Evet, ekallul hamli sittetu eşhur. Hamileliğin en azı 6 aydır. Yani bir anne dünyaya 6 aylık bir çocuk getirirse kimse şaşmasın. Delilleri nedir ehli ilmin? Delilleri yine Kur'an-ı Kerim'dendir. El-Bakara 233'ün başında وَالْوَالِدَاتُ يُرْضِعْنَ اَوْلَادَهُنَّ حَوْلَيْنِ كَامِلَيْنِ Allah Subhanahu ve Teala şunu buyuruyor. El-validat, anneler, valideler, yurdi'ne, emzirirler, evladahunne, evlatlarını, çocuklarını, havleyni kamileyni, havl sene, seneteyni kamileteyni, tam 2 sene emzirirler. Yani 24 ay. İşte Ahkaf'ta da 30 ay geçtiğine göre o zaman ehl-i ilim buradan şunu elde ediyor, şunu söylüyorlar. Evet, bir anne 6 aylık bir çocuk doğurabilir. Devam edelim. Hatta izâ belaga eşüddeh, buradaki hatta ki insanoğlu izâ belaga, izâ vasala, vardığında, yetiştiğinde neyine? Eşüddeh, en şiddetlisine, en mükemmeline, en zirvesine. Neyin en şiddetlisine, en mükemmeline, en zirvesine? El-kuvvel akliye vel bedeniye. Akli ve bedeni kuvvetinin en şiddetlisine. Ki bu da ne zaman gerçekleşir? Ve belaga 40 sene, 40 yaşına balik olduğu zaman, vasıl olduğu zaman, yetiştiği zaman. O zaman da şunu der. Kal dedi, desin. Şu duayı desin. Duaya geçmeden önce bakın efendim aleyhi assalatu vesselam bir sahih hadiste şunu buyuruyor. A'mar ummeti ma beyne 60 ile 70.
ümmetimin a'marı, ömürleri, yaşları ma beyne 60 ile 70, 60 ile 70 arasındadır. Ve akalluhum men yecuzu zalik. Bunu mücavaze eden, bunu geçen akalluhum onlardan azdır. Yani 80, 90, 100 yaşayan bu ümmette azdır. Zaten aleyhi assalatu vesselam 63 yaş yaşadı. Hazreti Ebu Bekir de öyle, Hazreti Ömer de öyle radıyallahu anhuma. Onun için ey Müslüman dikkat, sen şu anda 40 yaşındasın. Yani zirvedesin. Her zirvenin de bir inişi vardır. İşte bu inişte Allahu alem fazla zamanın olmayabilir. Onun için şu ana kadar tevbe etmemişsen hemen acilen tevbe et. Ve bu tevbeyi de bu duayla, bu kıymetli duayla başlatabilirsin. Rabbi evzi'ni en eşkura ni'metekelleti en'amte aleyh. Rabbi ey Rabbim evzi'ni elhemni bana ilham et veffıkni beni muvaffak kıl en eşkura ni'metekelleti en'amte aleyh. Bana in'am ettiğin nimetlerden ötürü sana şükretmede muvaffak kıl ey Rabbim. Şükrü dilimden düşürme ey Rabbim. Ve zaten bu nimetlerin, bu maddi ve manevi nimetlerin en başında nimetül İslam velhamdülillah, Müslümanlık nimeti ey Rabbim. Onun için ey ilahi şükrü dilimden düşürme, aklımdan çıkarma ey azim Rabbi. Ve ala validey, ve sen sadece bana inam etmeden anne babama da inam ettin. Şükürler olsun sana. Onları da Müslüman olarak yarattın ve bunun neticesinde de ben de Müslüman olarak dünyaya geldim. Ve en a'mele salihan tarzah. Ey Rabbim yine bana ilham et, beni muvaffak kıl şu konuda, salih amel işleme konusunda ki ondan da sen razı olursun. Tarzah. Çünkü amel salih olmazsa sen razı olmazsın ve onu kabul etmezsin ey Rabbim. Ve aslih li fi zurriyeti. Bir de Allah Subhanahu ve Teala bu duada 40 yaşına varan kişiye şunu öğretiyor. Bir de evlatların içinde dua et. Ve aslih li fi zurriyeti. Benim zürriyemi, evlatlarımı, neslimi ıslah et. Onlar da ehli İslam, ehli iman, ehli takva olsunlar ey Rabbim. İnni tubtu ileyk. Ve böylece ey ilahi ben sana karşı tevbe ediyorum, sana dönüyorum. Tevbemi kabul et. Ve inni minel muslimin. Ve ben Müslümanlardan birisiyim. Sen beni Müslümanlardan birisi say ey ilahi. Ehli İslam'a, ehli imana, ehli takvaya dahil et. Rabbim hepimizi ehli İslam, ehli iman, ehli takvadan saysın Subhanahu ve Teala. Allah'a emanet olun. Vesselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.